Azul fell-awen, ansuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-agi, ad wen-mleɣ amek tkunservimt lmecmac. Lmecmac ad wen-yeṭṭef akka aseggas. Aseggas, d adin ccher, mi hwa-yam ad tuqmem des tartes, les jus, akken i mi hwa. Il faut kan de stériliser mliḥ. Ad teḥwiǧemt ritla u rebɛ n waman. Ad sen-ternumt tlata lkisan-agi n sskeṛ. Wagi d sirru ideg ad nsers lmecmac-agi di tbellarin. Tibellarin daɣen i ilaq ad stérilizimt. Akka. Ad as-rreɣ i sirru akka ad yeww. Ilaq ad yeww, ma ad yebdu ad yettawel, ad teǧǧeḍ waḥed 10 dqayeq à petit feu. Atan tura sirru yewwa. Ilaq ad t-smireɣ ɣer tbellarin akka, akka hi yerɣa. Tura tibellarin-agi, ilaq ad tent-tessewweḍ deg waman, ad stérilisint, ad awlent am ibibruten. 10 dqayeq ay awlent, ad tent-id-tekkseḍ, ad akawent. Mbeɛd ad teččareḍ, daki atan kilu n lmecmac. Lliɣ-t yerkul, atan ilaq ad teǧǧeḍ azal uḍaḍ akkaki, le vide. Ilaq ad yeččar mliḥ d lmecmac. Ata, akka. Teǧǧeḍ cwiya le vide. Voilà, ad tent-tessegneḍ yakk akka. Tura ddmeɣ sirru-yagi. Atan yewwa. Ad t-smireɣ akka yerɣa. Akka. Voilà, alamma yeččur. Ad ternuḍ, ad rnuɣ tayeḍ. Voilà. Tura ad tent-belleɣ mliḥ. Ilaq ad tent-tsekreḍ mliḥ, mliḥ. Ad rnuɣ tayeḍ. Ata, yekcem mliḥ deg-sent. Tura ad ddmeɣ tuggi. Tuggi, ideg ad tt-serseɣ. Ata, ad tent-serseɣ akka. Akka. Ata. Ad tent-serseɣ akka. Ad as-ceɛleɣ afurnu. Ad d-awlen waman. Ilaq ad ɣumment d aman. Taki attan tɣumm, taki tura ad s-d-rnuɣ aman. Ma d-tawel tuggi, mi d-tewwel tuggi, ḥseb 20 dqayeq. À petit feu, mačči à petit feu aṭas. Ad tesneɣseḍ i tmes. Times moyen. Ad teǧǧeḍ ad wwen 20 dqayeq. Ma wwent 20 dqayeq, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura wwant 20 minutes. Ata, amek i d-yuli waki. Ad tent-id-teddmeḍ akka, akka rɣant. Ad tsettiḍ. Yerɣa. Akka. Bac ad yestirilizi lɣem-nni. Akka. Ilaq ad teẓremt belli akka ki yerɣa, ad truḥem ad tarḍemt, ad tellimt lɣem. Ma yella tufamt-t ibella mliḥ, ça veut dire ad tenǧeḥ la conservation-ines. Ma yella yekcem nnefs, ɣas ur ttaṭṭilet ara, sxedmet-tt. Atan nekk tura ɛerḍeɣ-tent, ẓeyyrent, ad yeṭṭfent, ata. Ad tent-tdewwreḍ akka pour stériliser lɣem. Mbeɛd mi semmeḍ, tti-tent, tefreḍ-tent deg placard, fri-tent deg frigidaire, anga i m-ihwa. Voilà, akkaki. Voilà, akkaki ad tkunserviḍ cwiṭaḥ n lmecmac. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, qmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne n Aniwel n Sisi. Partagimt la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.